encontramos algo raro. Ella se llama Emilia, es mi amiga. Y yo soy su amigo. Así estamos en un cumpleaños. No estamos en ningún cumpleaños, chicos. Estamos en un lugar. No sé, estamos acá. En un patio. ¡No! ¿En serio? Sí, chicos, se vio una sombra. Se vio una sombra. Esperen. A ver, vamos. Y también aquí podemos cazar. Estamos en el pleno medio campo. Eso es verdad. Chicos, se vio una luz. Se apagó y se prendió. Sí, eso sí. Acá a veces donde hay más árboles pasan cosas. ¡Se vio eso! ¡Se vio algo! Chicos, se acaba de ver algo. Se acaba de ver algo.